Абон фыццӕгӕм августы йӕ райгуырӕн бон у зынгӕ ирон поэт Икъаты Владимирӕн. Ацы адӕймаг йӕ раттӕг адӕмӕн цы стыр лӕггӕдтӕ бакодта, уыдонӕн ранымайӕн дӕр нӕй. Йе сфӕлдыстад ирд фӕд ныууагъта нӕ адӕмы поэзи ӕмӕ историйы. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сты дзаг, куыд лирикӕйӕ, афтӕ патриотизмӕй дӕр. Икъаты Владимир райгуырд 1936 азы. Йӕ поэтикон курдиат раджы сбӕрӕг, фыссын райдыдта хӕрзӕвзонгӕй. Йӕ царды дӕргъы цы ныффыста, уыдон схонӕн ис нӕ адӕмы поэзийы классикӕ. Ӕвдыста ӕрмӕст йӕхи миддуне нӕ, фӕлӕ ма йӕ алыварс цард куыд ӕнкъардта, уый дӕр. Мӕн ӕз мӕсытӕ куы райдыдтой, уӕд их хӕдзар нал кодта. Адӕмон ныхасмӕ бацыди, мӕ махмӕ хъыг касти зӕн. Хай цардӕй цъхъумӕ фена, сывӕллӕттӕ дӕр йӕ ферох сты. Кӕддӕр Мӕскуыйы уыдис мӕ голодовка кодта мӕ уым бавзӕри. Ӕмӕ скорый лаластой мӕ больницӕйы фӕци Ӕз дӕр дам мӕхицӕн куы рбадон, ӕндӕр чидӕр дӕр куы рбада, Ирыстон дам сӕфы мӕ дам ӕдде ныман не мбарыс. Мӕ афтӕ фӕхъуыды кодтон, мӕхи ӕдиос не мбӕрстон, фӕлӕ мӕхи дӕр афтӕ куыд ацыд, афтӕ зӕ. Хуымӕ куыд сӕнджылӕг уыди ме фсымӕр. Мӕн Хуыцаумӕ кувын мӕ фӕнды хохӕн кӕстӕртӕн цы схъомыл Мӕ уый куыд уарзта йӕ Ирыстон, охӕнтӕн ноджы сырӕзына. Ӕз чысыл уыдтӕн мӕ йӕ дыууӕ чызджимӕ, йӕ бинонтимӕ, ам сын зӕххы гӕппӕл дӕр уыдис, ӕмӕ-иу рацӕйцыди фӕндагыл къахӕй. Ӕмӕ-иу адӕмӕн салам дӕтта ӕппынӕдзух. Чысыл сабиты-иу куы федта, уӕддӕр-иу сӕм ныггуыбыр кодта, кӕмӕн-иу йӕ дзыппӕй къанфет фелвӕста ӕмӕ-иу ын авӕрдта, кӕй-иу хъӕбыс акодта. Поэты рыстзӕрдӕнцойад нӕ зыдта Ирыстоны трагикон бонты рӕстӕджы. Йӕ ӕнӕрынцой зӕрдӕ сыгъд Ирыстоны абоны мӕсумыл. Ӕмӕ сӕрбахъуыды рӕстӕджы цӕттӕ уыд йӕхи йын снывонд кӕнынмӕ. Кӕд дӕ поэт, уӕд хъуамӕ уай цӕттӕ, сӕрбахъуыды рӕстаг тохы мӕлӕтмӕ. Дӕ адӕмӕн нывонд кӕнай дӕ сӕр, фӕдисон уай сӕ цин ӕмӕ сӕ хъыджы. Ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны мӕтӕй рулӕфт нал зыдта зынгзӕрдӕ поэт. Адӕммӕ сидт дзыхы ныхасӕй дӕр ӕмӕ йӕ поэзийы уылты дӕр, цӕмӕй сӕ сӕр бӕрзонддӕр сисой, сӕ бартыл дзурой, цӕмӕй сӕ зӕхх ӕмӕ сӕ хъысмӕтӕн хицау уой. Адӕмты хсӕн, нацийы хсӕн ахӕм адӕймӕгтӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ цард сархайдӕй, се сфӕлдыстадӕй, сӕ ахастӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ раттӕг адӕммӕ ӕнустӕм баззайынц нацийы зӕрдӕйы, адӕмы зӕрдӕйы. Раст ахӕм адӕймаг уыди Икъаты Владимир дӕр. Владимир уыди зынгзӕрдӕ патриот. Ӕнӕ Ирыстон цард нӕ зыдта ӕмӕ цард нӕ агуырдта. Кӕд-иу ын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ низ йӕ авналӕнтӕ къуындӕг кодта, уӕддӕр ӕй ницӕмӕ дардта ӕмӕ йӕ кӕнон кодта. Уыд алкӕддӕр цӕттӕ йӕ ирон адӕмы сӕрвӕлтау цыфӕнды къахдзӕф саразынмӕ дӕр. Икъаты Владимир бирӕ нӕ фӕцард, фӕлӕ йын бирӕ бантыст саразын йӕ адӕмӕн. Йӕ хӕлар поэт Гобозты Валери уый дӕр нал ис не хсӕн, йӕ мысинӕгты афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ йын йӕ низ фӕкарздӕр кодта йӕ мад Ирыстоны хъысмӕтыл. Ныртӕккӕ Икъаты Владимиры ном хӕссы нӕ горӕты уынгтӕй сӕ иу, йӕ ном ма хӕссы Дменисы астӕуккаг скъола. Владимиры поэзи адӕмы зӕрдӕтӕм ахӕм сыгъдӕг фӕндаг ссардта ӕмӕ цӕрдзӕн уым, цалынмӕ уа иронау дзурӕг, цалынмӕ уа ирон чиныгкӕсӕг, цалынмӕ уой ирон адӕм. Джиоты Оксана, Бететы Али, Мырсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».